Tiprasa wngwi chwng tongwi maliya. Tamni hwnkha khe tini chini soi soyong bubagra 184 jonani thwi bai kwrwngjak chini bubagrano tini mang tagwi tini sogwi phunukmani. Tini je BJP ni cadre eba gundarok tini obo hai samung khaimani bagwi chwng tongwi maya. Hor khe hor, sal khe sal, chwng thwiya sak se obo chwng khai thangnai nangkhe. Tini doba marnai borok tamni karwi bubagrano tini omo khe sokha. Borok tini bubagrano tamni karwi borok tini obo hai khe tini mang sitra khainai sogwinai borok lasimung rwkha. Chwng obono jobab naio, tini horni bisingo chwng nokhoro tini je sokmani abono jobab marnai BJP ni wngwi. Phelekri BJP ni phelekri wngwi oro tini soknani tamni karwi chini bugrano sokna nang. Chini bugra borokno tam hamya khai, abono chwngno jobab rwna bagwi chwng tini nokhoro. Chwng tini YTF wngwi chwng nokhoro tongwi maya chwng. Chwng tini bubagrani je mangno soknairokno chwng jobab rwnai. Chwng tini oro bini je sitra mang khainai borok sokmani abono simi chwng jobab naio. Chwng obono kok kwcharo cholina khe kaham khe cholidi, chini Maharajno kunu hamya ta khaidi. Chini Maharaj tabukbo norokni bagwi kebni bagwi hamya khaiya. Tabuk jora bo dophani bagwi, jotoni bagwi, jatini bagwi samung khaimani bagwi bo tamo hamya khaikha norokno. Thansani bagwi samung khaio, chini dophano phiyokna bagwi. Mane chini joto Tiprasa eba Tripura basi rokno phiyokna bagwi. Chwng tini keboni bagwi bo hamya khaiya. Tamni karwi borok tini oro daya khai. Sabo bongni ukologo sikili rw, sabo bongno soknai rw. BJP ni phelek tini je BJP tini soka, abo BJP no jobab ma rwnai chwngno. Tini chwng achugwi tonglak, tini oro wngkha Jampuijala o tini wngkha, khwna Jampuijala ya sara Tripura hor chwng ano. Obo hai om tomungno yakarya hwnkhe. Obo chwngno hambai, abo chwngno kok kwcharo joto ukologo tongnai BJP ni leader kotor kotorrok norok uansukdi, abo hai samung sitra khairwna bagwi ta rwdi. Tripura hao dophano swkangna bagwi kunu tomung sitra Tripura hao hamya sitra khaina bagwi ta tubdi. Abo chwngno hambai khulumkha.